Cuando se afirma ama y vive feliz, cabe interrogarse acerca de si este dogma es precepto sobrenatural en el cual se despliega la máxima potencia divina sobre una atónita humanidad. Cabe preguntarse también si la bondad infinita de este apotegma presenta a modo de egregio panorama todos los preceptos santos y sagrados. Cabe preguntarse si es la mismísima emanación celeste de todas las corales angélicas. ¿Por qué el hombre no se detiene ante este egregio lema, que es amar y vivir felizmente, asombrándose de sí mismo y siendo reflexivo ante las utopías que de él se erigen? Y cabe preguntarse, ¿por qué el hombre, confuso como está, no busca y estudia en la inagotable poesía del cielo la tranquilidad que tanto necesita? Cabe preguntarse, ¿por qué este ser humano mortal, pudiendo hacerlo, no ahuyenta lejos de sí las tinieblas de la ofuscación que le ocultan la límpida fuente del goce terrestre? Esa fuente a la que, aproximando sus ardorosos labios, le permite beber en ella del bien que no ha estudiado, ese bien que le brinda la felicidad bien entendida. ¿Qué ceguedad inaudita es esta? El ser mortal que es el hombre, casi siempre obcecado e injusto, no ha comprendido esa idea tan santa, que es amar y vivir feliz. No ha definido acertada y debidamente su sencillo fondo, que es amar para vivir en la felicidad. Conculcando esos preceptos de portentosa moral, esa eterna verdad de sencilla comprensión, los ha desnaturalizado en sus formas y en su grandeza. Los ha desconocido en su parte más genuina, exclamando con frenético delirio de confusión que si el amor y la felicidad nos los brinda la naturaleza, disfrutemos, puesto que todo nos estará permitido. ¡Qué insensato error! Debemos detenernos y escuchar. A la voz celestial de la naturaleza, que es sublime belleza, no debemos responder con el acento mugidor de una loca y torcida creencia. Tampoco debemos responder con una mala comprensión, desviados de la sensatez. Alborotados de algazara, no debemos lanzarnos frívolamente a disfrutar y solo llevar en esa fatigosa carrera una marcha desoladora e impetuosa por sendas torcidas. Debemos acortar por un momento este paso fatal ante la vida. Y debemos contemplar cómo con frecuencia se asoman las lágrimas y víctimas, las reconvenciones y los lamentos ante nuestro ser. Esta ligera pero trascendental conducta lleva en pos de sí un cruel remordimiento que, lacerando nuestros pechos, graba sus consecuencias en nuestras jóvenes mentes. Porque amor y felicidad son ciertamente sinónimos de ventura angelical, pero de ningún modo ecos de prostitución, de molicie ni de desorden. Nacen pues así dos ideas y un solo concepto, que son la dicha hermanada con el goce santo y una vida labrada en el amor puro. He aquí la felicidad.